Akhirnyo tibo di kota. Paruik lapa. Jadi, yo, nakal yang pitih nak kado tu. Deh, lapa. Ado kadai yo. Rancak yo. Dah, makan dulu eh. Ken kanyang, ken kanyang dulu. Urang kadai ni? Ah, kopi sakali ni. Kopi. Din. Ah, tak kiro. Ah, di kampuang macam mana gitu ah. Baa kaba amak, eh? Telepon amak lu. Den, den, HP tadi ko. Halo, Mak. Assalamualaikum. Alhamdulillah, Mak. Deh, baru tibo, Mak, di kota, Mak. Ayo, Mak. Ah, aman tu, Mak. Yo, Mak. Ah, yo. Sehat-sehat suko, Mak. Yo. Ya. Ah, ya, Mak. Ah. Waalaikumsalam. Apo ni? Bang, bali ko, Bang. Yo, den tanyo lu. Ko ang tadi mintak kopi sakarek, nah. Ha. Ko kopi, ko den karek an, nah. Lah, minum se lah. Jan ang banyak cincong tu lai. Ko banyak utang ka den, apo nah. Mode ko. Ah, namo ko. Ko baa caro ko ni? Ah, caliak lah, ha. Baco lah minum ko, ha. Bubuk nah, biabi lah, ha, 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 ha. Tu kayak ma lo dek ang lai? Iyo, awak mintak kopi sakarek, tapi ndak mode iko doh. Patuiknyo iko ko ni masuakan ka galeh ketek, tu ni agiah aia saketek, tu diagiah gulo saketek, ah, tu ni aduk lai. Ha, ah, tu ni aduk ka awak. Ha, baru awak minum. Kok tahu ni, dek ko cari duit surang tadi. Bacak leh nyo punyo kadai. Ado yang mambuek. Mano kopi sakarek tu? Indak. Kopi dikarek. Tampak putiah. Hah, dih. Kok kopi alah. Paruik ko lapa tu nyo. Kok den pesan baa lo lah. Urang kadai mah ditu lah. Duduak surang sanak. Salamak, salamak, Mak. Wah, pasti ya. Oi! Hah? Manga ko? Sia suruah masak? Yo, paruik den lapa ni. Ko den pesan ko ni, mulai tadi lo. Sia den masak surang lai. Anjang sinan nah. Cik kadai mandiang ko lah. Masak-masak surang. Ang pasan ko? Nasi goreng ni. Ang pasan tadi? Nasi goreng ni. Ah, tunggu santa lu, Dik. Den manggosok lu. Manggosok lah dulu, den lapa ni. Jan maupek-upek, jan, den manggosok dulu. Ko ndak masak surang tu ah. Wah, lah batua masak tadi. Nyo perangnyo. Ini, suruah lah masak, Lik. Eh, ya, ya. Kopi lah. Makan lah. Ya, ya. Ah, lamak leh. tanyo-tanyo dapua den. Nyo model ko mah ni. Pitih yo ndak ado doh ni, ah. Nah, jadi yo sumua-sumua tanago sajo. Tu makonyo ang tu kalau ka makan, caliak-caliak dulu pitih ang dulu. Ndak main makan se ang doh. Pai cuci piriang sakabak tu dek ang dalam tu. Yo ni. Banyak je utang. Eh, siap, eh. Bah, lah salasai? Tanang sudah ni, kalau jawab ko salasai sudah lah ni. Tu manga jo ang siko lai? Jan berang-berang ni. Ndak cocok ni tu berang-berang tu. Ni ko manih, rame, imut model ko. Kalau nio ni mah, awak nio jadi laki ni mah. Jan berang-berang ni cocok. Ah, jan manih-manih lo ang ka den lai. A tujuan kini ko? Iko ni ah. Awak kan ni cari kos-kosan. Lai ado kos-kosan di siko ni? Oh, nyari kosan. Ado. Tu ah. Bara sakamar tu ni? Kok iyo jo ang nio mangkos di siko, harus ado ang ikuikan syarat dari den. Syaratnyo, ang harus mambayia tiok tanggal 1, talambek se ang 1 menit, ang dando duo kali lipek. Ka. Ini. Bakirok lah ang dari siko lai. Yo ni, yo ni. Pepe lai. Yo, tunggu ni. Susah. Yo ni, kasih ni. Yo, yo. Ini yo. Kos-kosan se, nak wai yo. Bia duo kali lipek lah tu. Cong. Eh. Alah, sudah ni. Ni, lu nak kunci kabak ko ni?